tias zam txim nyob sau seb es nim yuav sau theej, ua seb me niam theej cuab mus lees ntsiag txiaj. Neeg ntiaj teb sau seb suav yog sau nyiaj thiab kub, zam txim nyob sau seb es nim yuav sau tawg, ua seb me niam theej cuab mus lees ntsiag txuj. Ntxwg Nyoog, cas koj siab phem tag npaum, koj tseem los sau seb tau qhia kuv tus me niam tsev. Koj los rub nws plab plhuav ntawm kuv txhais tes, tso tag peb cov txiv tub tsev nyob ua ntsuag tsis muaj neeg hlub. Ntxwg Nyoog, cas koj lub siab tsis ncaj, koj tseem yuav los coj tag tus neeg kuv hlub mus lawm. Tsuas tshuav lub cev kuv tsam los tsis txawj sawv, koj qaij nws tus ntsug mus lawm, seb lub cev pw qis muag nti. Koj niam, koj puas hnov tej cov txiv tub hu koj lub npe? Peb puas hu npaum twg los cas tsis hnov koj tes. Kuv me niam tsev, sawv los nrog kuv nyob. Yog lam zoo li mus neej mus tsav, ntshe kuv twb lawv koj qab tuaj mus coj koj los tsev. Cas nim yuav yog av luaj quaj thaij txog hauv kev, txawm kuv yuav rub koj txhais tes los koj tsis sawv. Ib txhia yog nej cia li tsis txaus siab nej yuav ua siv kev npau taws tias tsis siab li cas xwb no, hais rau nej tij rov qab mus nyeem tej rov, ho tij rov qab mus nyeem tej kev tus thiab, tau ces lub tsoom tshuaj coj qhia li cas, tseem li cas ces mus tib tog lus xwb, ces tsis tau ob tog lus rau sawv daws na. Ua ntej kuv yuav ua yam no, kuv twb coj lus hauv phau Vajluskub coj los mus hais txog Ntxwg Nyoog. Ces cia kuv muab lo lus Ntxwg Nyoog no coj los ib nyuag piav rau nej sawv daws tej tso. Lo lus Ntxwg Nyoog no mas raws li kuv paub ces nws yeej yog ib lo lus Hmoob na, ib lo lus Hmoob tiag tiag. Nws tsis zoo li lo lus Vajtswv thiab Vajluskub es yog ib lo lus Hmoob tshiab tsim tom qab no xwb. Lo lus Ntxwg Nyoog no ces nws yeej tshwm sim nyob rau Hmoob tej kev dab qhua, Hmoob tej paj ntsha lus tau, nyob rau Hmoob tej kev ntseeg Hmoob kuj tham txog. Tiam sis yog raws li yus to taub thiab Hmoob tham txog no mas, tus yawm Ntxwg Hmoob hais no mas nws kuj yog tus poj ntxwg tib si thiab, txhais tau hais tias tus poj ntxwg. Lawv yog nyob rau saum ntuj, lawv tso kev ploj kev mus rau ntiaj teb. Tiam sis muaj tej thaum lawv kuj hais tias yawm ntxwg thiab poj ntxwg no kuj yog tus uas yuav yog tau mus thov ntaub thov ntawv ntawd thiab. Ces yog peb to taub li Hmoob hais txog Hmoob tus yawm ntxwg poj ntxwg zoo li no, peb ho coj los mus piv rau cov uas nyob rau phau Vajluskub, es li tsoom tshawj muab coj los cob qhia rau sawv daws no no mas tsis zoo na. Nyias sib txawv lawm nyias. Yog li hmo no kuv yuav coj nej peb mus taug txog cov npe Ntxwg Nyoog nyob rau phau Vajluskub uas tsoom tshawj muab coj los mus cob qhia peb ntiaj teb neeg thiab hais tias cov ntawd yog tus yawm ntxwg. Los thaum tau peb Hmoob lawm ces lawv tias yog tus yawm ntxwg es Hmoob ces cem Hmoob tsis nyiam ntawd ntag. Kuv yuav coj peb mus taug cov npe ntawd ib lub dhau ib lub zuj zus. Hmo no kuv coj peb mus taug rau lub npe, tag nrho muaj yim lub npe uas kuv yuav coj peb mus taug na, tab sis hmo no kuv coj peb mus taug no rau lub npe. Vim li no, tus Ntxwg Nyoog uas Hmoob ib txwm paub mas tsis yog cov Ntxwg Nyoog. Tiam sis phau Vajluskub lawv kuj muaj ib tug cwj pwm uas nws cem txuas thiab los mus txuav tshem li nws haiv neeg tej vaj tswv los sis tej uas no tsis yuav lawv teev tiam. Tseeb txuas qhia tau hais tias tsoom tshawj los kuj coj tus cwj pwm zoo nkaus li ntawd thiab. Peb cov tshawj Hmoob los kuj tig rov qab los muab peb Hmoob tej dab qhuas Ntxwg Nyoog cov Hmoob twb tsis deev. Ob, tag nrho tej ntawd ces puav leej yog tus Ntxwg Nyoog li uas lawv pom nyob rau hauv, tus uas lawv ntaus nqi hais tias yog lawv tus Vajtswv tus thawj yeeb ncuab, yog tus huam nab laib tus phem tshaj plaws ntag. Ho Vajtswv mas thiaj tus phab ej tus. Raws li tsoom tshawj muab cob qhia rau ntiaj teb neeg mas lawv tias Ntxwg Nyoog yog Vajtswv thawj tus tim tswv uas ntxeev siab rau Vajtswv vim nws xav tau ua tus loj. Vajtswv thiaj li muab nws thiab cov tim tswv uas tuaj nws txog cawm tawm saum ntuj lossis saum ceeb tsheej los rau hauv ntiaj teb, thiab thiaj los dag tau noob neeg muaj kev txog kev txhaum. Noob neeg thiaj tau cais ntawm Vajtswv lawm, ua ntiaj teb neeg thiaj li txawj ploj txawj hmo. Ntxwg Nyoog yog Vajtswv tus thawj yeeb ncuab uas twb swb Vajtswv lawm, thiab twb yuav raug Vajtswv muab pov mus rau hauv ntuj tawg lossis coj mus rau pij. Cov uas tsis ntseeg Vajtswv ces yog cov uas tuaj Ntxwg Nyoog txog lawm, lawv los yeej yuav raug Vajtswv muab teem txim nrog rau yawm txwv ib yam. Muaj coob tus kuj cia li khaws ntseeg thiab khaws coj raws nraim li tsoom tshawj lub tswv yim no. Tiam sis cov uas ua tib zoo los mus yeej, los mus tau lawv phau Vaj Lug Kub no cov lus ntawd los mus tiv rau tej ntaub ntawv sab nraud hais txog tus keeb tus cwj pwm ntawm txoj kev ntseeg Vajtswv no, thiab ho yog cov uas nws tsis kam zwm rau ib hom tshawj pom tau hais tias tsis yog. Yog li lub vim tiam no thiab ob lub vim tiam no tej kuv yuav coj nej cov lus lossis cov npe uas tseem ceeb tshaj plaws txog Ntxwg Nyoog nyob rau phau Vaj Lug Kub los mus nyeem thiab los mus piav ua txhua txhua tus nej. Cov lus lossis cov npe uas tsoom tshawj tias yog Ntxwg Nyoog hauv phau Vaj Lug Kub mas muaj ntau na. Yog peb yuav muab cov lus lossis cov npe ntawd taug kom tua, ces lawv puav leej hais sim txawv thiab coj sim txawv. Nej yuav nrog kuv pom tau hais tias phau Vaj Lug Kub yeej tseem tsis tau paub meej meej txog uas lawv tus Vajtswv ntawd tus yeeb ncuab ntawd seb yog ua li cas tiag, yog muaj puas tsawg tus tiag. Qhov uas yuav ceeb nej tshaj plaws yog kuv coj nej mus taug mas nej tseem ho yuav pom tau tias phau Vaj Lug Kub no twb tseem cais tsis tau meej meej hais tias Vajtswv thiab Ntxwg Nyoog yog ob tug tiag los yog tib tug, los xyov yog tus twg thiaj tseem yog tus tseem ceeb tshaj. Vim li ntawd uas tsoom tshawj thiaj li yuav tsum tau muab qhov no cais kom tawv rau sawv daws. Cov no yog tswv yim ntawm lawv. Yog nej mus txheeb cov lus hauv phau Vaj Lug Kub cia nej yuav pom li kuv hais. Yog li hmo no thiab lwm lub lim tiam kuv yuav coj nej mus mloog cov lus uas kuv hais rau nej hais tias tsis muaj. Thiab kuv coj nej nrog kuv ua ke mus mloog cov npe uas kuv hais rau nej hais tias kuv yuav coj nej mus mloog hmo no yog muaj rau lub. Lub npe thib ib no yog Nab. Nab ces nyob rau hauv phau Chiv Keeb uas yog thawj phau ntawv nyob hauv phau Vaj Lug Kub, ntawm tshooj 3 nqe 1 mus rau nqe 3 hais li no: Nab yog ib tug uas ntse tshaj txhua yam thiaj qus uas tus Tswv uas yog Vajtswv tau ntsib. Nab thiaj nug tus poj niam hais tias, Vajtswv yeej txwv kom neb tsis txhob noj txhua yam txiv ntoo uas nyob hauv lub vaj no tiag los? Tsoom tshawj siv nqe lus uas kuv nyeem rau nej no los ua tim khawv hais tias Nab yog Ntxwg Nyoog. Ntxwg Nyoog yog tus uas tawm tsam Vajtswv thiab dag tau thawj khub noob neeg noj tsob txiv uas Vajtswv tau txwv lawm, uas noob neeg thiaj li muaj kev txog kev txhaum, noob neeg thiaj li txawj ploj txawj tuag. Tiam sis cov tib neeg uas sau cov lus no yog lawv cov neeg Yudais, cov neeg Jew. Lawv twb yog cov sau cov lus zaj dab neeg no, twb yog lub hauv paus ntawm txoj kev ntseeg no ntag. Lawv ho tsis muab txhais li ntawd, tsis yog luaj peeb tsis txhais li ntawd. Nej mus nyeem txog cov ntaub ntawv cov neeg txhais tsis yog cov mus tshawj lawv tsis txhais li. Cov lus hauv phau Chiv Keeb no, raws li nej hnov kuv nyeem cov lus ntawd, Nws tsuas hais tias tus nab ntawd yog ib tug nab xwb tiag tiag li. Nws thiaj li hais tias tus nab ntawd yog tus uas tsim, Vajtswv tsim kom yog tus ntse tshaj ua yam tsiaj qus. Yog nws yog tus tsiaj uas ntse tshaj txhua yam tsiaj nruab nrag los tsiaj qus no ces hais tau tias nws yog ib tug tsiaj tiag tiag na, tsis yog ib tug dab dab tsi, los sis yog tsis yog Vajtswv ib tug thawj yeeb ncuab dab tsi. Tsis tas li ntawd, yog nej nyeem mus rau ntawm Phau Chiv Keeb ntawd tshooj 3 nqe 14 mas nws tseem qhia hais tias Vajtswv foom tus nab ntawd hais tias kom tus nab ntawd xuas lub plab tshiav av thiab noj hauv av mus tas tsis pheej. Ces txhais tau tias yog li ntawd ntshe nab thiaj li tsis muaj tes taw, ces thiaj xuas plab tshiav av. Tab sis raws li koj thiab kuv peb paub na, nab tsis noj hmoov av os. Ntshe phau Vaj Lug Kub no hais tus nab noj hmoov av no seb puas yog tuav nab xwb. Kuv twb tseem tsis yog nab qees thiab los yog, es yuav mus ua cas thiaj yog tau nyiaj dab thiab yog tau nyiaj txiv. Tsis tas li no, cov Yudais los sis cov ntsuj ntawd phau Vaj Lug Kub yeej tsis hais txog tias lawv lub keeb kev txhaum mas yog tim tus nab thiab tim ntawm nqe lus li tas los no. Lawv qhov kev txhaum ces tsuas yog lawv pheej mus pe hawm luag lwm haiv neeg tej vaj tswv thiab pheej tsis tso lawv cov vaj tswv xwb uas lawv ib txwv teev tiam los mus lawm tso pov tseg xwb. Es yog li ntawd lawv tsis ua li tus Vajtswv no, nej yuav tsum paub tias tus Vajtswv peb tham nyob phau Vaj Lug Kub no mas nws tsis yog ib tug thaum lub hauv paus los na. Nws yog ib tug Vajtswv tshiab tshwm tom qab no thaum Mauxes mam li coj los mus rau lawv. Ces yog li ntawd Mauxes thiaj tseem tau hais tias kom lawv Mauxes thiab Yausuas lawv tseem muaj cov kev cai los txwv kom yuav tsum pe hawm tus no mus xwb, yuav tsum tso lawv tej vaj tswv uas lawv niam lawv txiv lawv tej tau koob nyiaj xyoob ib txwm pe hawm nyob rau nram teb chaws Iziv thiab tim teb chaws Mexopotamias tso pov tseg kom tas. Tus Vajtswv no yog ib tug Vajtswv tshiab, yog nej to taub ces nej paub. Tib no, lawv haiv neeg Yixalayees no, lawv tsis tau muab tus nab ntaus nqi ua ib tug nab li no phem na. Yog muab hais txog qhov hais saud mas lawv hais tias yog ntiaj teb neeg tshwm poob no mas nws tsis poob rau kev txhaum, poob rau kev txawj ntse, tsis poob rau hauv, poob rau saum toj lawm. Ces vim li cas? Hauv Vaj Lug Kub nej mus nyeem ua ntej ntawd yeej tias tsob txiv laus ntawd noj ntawd yog tsob txiv paub qhov zoo thiab qhov phem no na, tsis tau tias tsob txiv tuag thiab tsob txiv txhaum. Ho thaum uas tias Vajtswv no los mus coj Mauxes kom Mauxes coj lawv haiv neeg khiav tawm ua tub txib Iziv ntawd, tseem kom Mauxes muab tus pas coj los txia ua tus nab, nej mus nyeem nyob rau phau Chiv Keeb tshooj 4 nqe 3. Mauxes los Vajtswv tseem hais rau Mauxes hais tias Vajtswv tso cov nab los tom lawv, ces tseem kom Mauxes muab cov tooj los nchuav ib tug nab rau lawv pe los sis kuv saib ces lawv cov nab tom ces zoo thiab no hais nyob rau phau Ntawv Ntshe tshooj 21 nqe 9. Ho nyob rau thaum phau Vaj Lug Kub tshiab cia Yexus haj tseem cob qhia Yexus cov thwj tim hais tias kom lawv ntse npaum li nab no na, nyob rau phau Mathais tshooj 10 nqe 16. Lub tswv yim uas muab Ntxwg Nyoog los mus khi rau nqe lus no, ces twb yog puas tom qab Yexus ntawd tsis tuaj. Cov hauv paus tshawj lossis cov thawj hauv paus thaud tseem tau muab lub keeb kev txhaum no sib cam mus tau li 400 tawm lub xyoo tom qab Yexus na. Yog li txij li thaum xyoo 500 tom qab Yexus lawm, uas cov hauv paus tshawj Katauliv muaj vaj huam tswj tuag nti los mus lawm, ces thiaj li tsis muaj qhov no los mus sib cam thiab sib hais li. Tsis tas li nyob rau phau Vaj Lug Kub qub ntawm phau hais tias Tej Lus Qhia, tshooj 3 nqe 1 mus rau nqe 8, yeej qhia meej meej hais tias txhua tsav yam puav leej yog tshwm sim mus raws li lawv tus vaj tswv ntawd tau tsim tseg tib si lawm. Nej mus nyeem nyob rau ntawm nqe 2 nws yeej hais tias li no, kuv yuav nyeem rau nej hais tias Vajtswv teem kom muaj sij hawm yug thiab muaj sij hawm tuag, muaj sij hawm cog thiab muaj sij hawm sau. Thiab vim li no lawv txoj kev cai ntseeg Vajtswv ntawm lub hauv paus no, cov txoj kev cai tsum Yexus no thiaj li tsis hais tias lawv niam muaj txoj kev txhaum yog tim tias nab, tov los mus dag Adas tib Evas nkawd noj es nws thiaj muaj kev txom, es thaum ntawd muaj kev ploj kev tuag. Raws li cov lus no, ces kev tuag yeej tsis yog tim nab lossis tim ntxwv, thiab kev tuag tsis yog ib txoj kev tuag dab tsi. Nws tsuas muaj mus raws li hais tias lawv tus Vajtswv ntawd tau teem tseg. Yeej vim yog li no uas tej tsiaj txhu thiab tej ntsoj ntsuag tej xyoob tej ntoo twb tsis tau nrog Adas thiab Evas nkawd noj tej txiv no cas lawv ho puav leej txawj tuag. Tsoom tshawb hais rau koj thiab rau kuv hais tias peb yog tag nrho neeg ntiaj teb neeg no mas yog Adas thiab Evas nkawd cov teeb ntxwv. Nkawd yog tus txhaum lawm uas peb thiaj txhaum tag, nkawd txawj tuag peb twb txawj tuag tag nrho no. Tej sim muab xav rau tej xyoob tej ntoo tej nroj tej tsuag seb, tej tsiaj tej txhu seb, yog nkawd cov teeb ntxwv thiab los yug ntawm nkawd los thiab los? Nej sawv daws xav. Ces yog li no, tsim nyog nej yuav nrog kuv paub thiab pom tau lawm hais tias tus nab no nws tsis yog ib tug. Tsis tas li ntawd, tej lub neej txoj kev ploj kev tuag, tsis yog tus nab, tsis yog tus poj tsis, lossis tus Adas thiab Evas. Tab txawm hais tias peb ua haiv neeg no tau nqi tias yog peb lam yog cov tub ntxwv los. Hais txog ntawm lub npe no, ces kuv hais los tau li no rau nej, kuv xav hais tias nej cov uas xav paub qhov tseeb, ces kuv coj peb mus tham txog lub npe ob. Lub npe uas yog no thib ob no yog zaj. Zaj ces nyob rau hauv phau Tshwm Sim uas yog phau kawg kiag hauv phau Vajluskub, tshooj 12 nqe 7 mus rau nqe 9, phau Hmoob muab txhais li no na, kuv tsis qhia rau nej. Tom qab ntawd muaj kev tsov kev rog sib ntaus sib tua saum ntuj. Yog Mekyees thiab Mekyees cov tim tswv nrog zaj sib tua, zaj thiab zaj cov tim tswv tuaj tua Mekyees cov tim tswv, tiam sis zaj txog ua tsis yeej, zaj thiab zaj cov tim tswv thiaj tsis tau nyob saum ntuj lawm. Luag muab tus zaj uas loj loj thiab nws cov tim tswv pov rau hauv ntiaj teb. Tus zaj ntawd yog tus nab txwj nab laug thaum ub uas sawv daws hu ua dab ntxwg nyoog lossis hu ua Xatas, tus uas dag ntxias neeg ntiaj teb. Tsoom tshawj muab nqe lus no coj los mus ua tim khawv txog nqe lus hauv phau Chiv Keeb uas kuv muab nyeem rau nej tas los ntawd coj los ua tim khawv. Tiam sis hais li nqe lus no hais ces thaum uas nyob rau chiv keeb tiam ntawd, ntxwg nyoog twb tsis tau raug ncaws tawm saum ceeb tsheej los rau ntiaj teb ne los. Ho tsoom tshawj twb ho cob qhia hais tias Vajtswv tus tub Yexus twb ho los muab yawm ntxwv lub taub hau tsoo tas lawm thiab no ne. Es cas yog li ntsis no ho tseem hais tias tseem yuav tau nrog tus tim tswv Mekyees thiab nws cov tim tswv sib tua saum ntuj tug es tsis yeej mas li rau yog rau ntiaj teb no no lauj. Phau Tshwm Sim no ces nws tseem hais txog rau yav tom ntej lauj. Tab sis nyob rau hauv Efexaus tshooj 2 nqe 2, nws twb hais li no lawm thiab na. Thaum ntawd nej tseem nyiam ua ib yam li tej neeg uas nyob hauv ntiaj teb no ua, thiab nej ua raws li tus uas kav saum nruab ntug tiam nej. Tus ntawd yog tus dab ntxwg nyoog uas nim no kav cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv. Tab sis os, tiam sis cia kuv ho nyeem ib nqe nyob rau lwm qhov nyob rau hauv 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 4. Qhov kuv xub nyeem rau nej ntawd mas yog nyob, nws twb hais li ntawd, nej mloog qhov ntawd zoo na, hais li no: Lawv tsis ntseeg rau qhov tus Vajtswv uas kav ntiaj teb no ua rau lawv lub siab tuag. Ces muaj peb nqe lus kuv yuav kuv nyeem rau nej no coj los. Thawj nqe hais tias ntxwg nyoog raug pov los rau hauv ntiaj teb. Nqe ob hais tias ntxwg nyoog yog tus kav saum nruab ntug. Nqe peb ho tias ntxwg nyoog yog tus kav hauv ntiaj teb no. Yog li ntawd, ntxwg nyoog yog tus twg tiag? koj coj peb mus saib lub npe thib peb ntxiv na, nws ua rau nws yuav haj yam ua cov nyom zuj zus lawm na, tsis mloog zoo os. Nyob rau hauv Yaxayas tshooj 27 nqe 2, nws twb ho hais li no lawm thiab os. Hnub ntawd tus Tswv yuav siv nws lub hwj chim thiab muab nws rab ntaj rau txim rau tus Liviathas uas yog tus nab twj nab laug uas nkhaus ntswj pes nyos, thiab nws yuav muab tus ntsaj uas nyob hauv nws ua. Lub npe Liviathas, lub npe Liviathas no, nqe lus no hais tias nws yog tus nab twj nab laug. Thaum Hmoob muab cais meej hais tias tus Liviathas thiab tus zaj hauv hiav txwv mas nws tsis yog ib tug. Tiam sis hauv Vaj Lug Kub tsis hais, hauv lub Askiv nej nyiam ko tsis hais. Qe hauv tshwm sim uas kuv nyuam qhuav nyeem dhau los no hais tias tus nab twj nab laug yog, tiam sis nyob rau hauv Chiv Keeb tshooj 1 nqe 21 ho hais li no: Yog li ntawd Vajtswv thiaj tsim tej tsiaj loj tshaj plaws nyob hauv hiav txwv. Nqe no qhov ncia tias, And God proceeded to create the great sea monsters. Muab nqe lus no coj los mus piv rau nqe ntawm Chiv Keeb tshooj 3 nqe 1 mus rau nqe 3 uas yog hais txog tus nab hais tias nws yog tus tsiaj qus ntse tshaj tej tsiaj duab nraj los sis tej tsiaj qus. Ces yog li cov sea monster no thiab tus nab ntawd tsis ib tug kiag lawm. Ho muab nqe no coj los mus piv rau nqe ntawm Tshwm Sim uas yog tshooj 12 nqe 7 rau nqe 9 kuv nyeem rau nej tas los ntawd hais tias tus zaj thiab tus zaj cov tim tswv, tus uas tsis yeej Mikeyees thiab Mikeyees cov tim tswv thiaj thauj cov no muab pov los rau ntiaj teb no los kuj tsis yog ib tug lawm thiab. Peb ho muab coj mus piv rau nqe nyob rau Efexus uas hais tias Ntxwg Nyoog yog tus kav saum nruab ntug los tsis yog lawm thiab. Ho muab coj los piv rau qhov nyob rau 2 Kauleethaus tshooj 4 nqe 4 uas hais tias Ntxwg Nyoog yog tus kav hauv lub ntiaj teb no los tsis yog lawm thiab. Nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 20 nqe 2 tseem hais li no ntxiv: Nws muab tus zaj uas yog tus nab twj nab laug uas sawv daws hu ua dab Ntxwg Nyoog los sis Xatas khi cia 1000 xyoo. Tab sis nyob rau phau Ntawv Nkauj tshooj 74 nqe 13 mus rau nqe 14 twb hais li no lawm os. Zoo na, koj siv koj lub zog nchav muab hiav txwv faib ua ob sab, thiab koj muab tej zaj uas nyob hauv hiav txwv taub hau tsoo ntsoog tas, thiab koj muab tus Liviathas lub taub hau tsoo, thiab muab nws lub cev coj mus rau tej tsiaj tom ntuj, tej tsiaj tom tiaj suab puam. Raws li cov caij nyoog uas tsoom tshawj teev, ces nyob rau hauv phau ntawv, no phau Ntawv Nkauj uas kuv nyeem rau nej no, qhov lus no twb xub sau ua ntej li 500 xyoo rau 1100 xyoo ntawm phau Tshwm Sim hais ntawd lawm. Ces yog li ntawd txhais tau tias phau Vaj Lug Kub twb hais tias lawv twb muab tau tus uas yam no, yog muab tus ntawd ua Ntxwg Nyoog no ces twb muab yawm ntxwv no tua tas, twb muab lub cev coj mus rau cov tsiaj tom tiaj suab puam noj tas lawm na. Ua cas tau 500 xyoo rau 1000 xyoo rov tom qab es phau Tshwm Sim no tseem los hais tias tseem muab tus Ntxwg Nyoog no ntes coj mus kaw 1000 xyoo no? Peb ho muab nqe lus no coj los mus piv rau nqe uas kuv twb xub muab, cov nqe lus kuv xub muab nyeem thiab piav rau nej tas saud lawm ces nej pom tau tias peb haj yam muaj teeb meem loj na. Tsis tas li no thiab, nqe lus phau no kuv nyeem rau nej no mas phau Vaj Lug Kub Hmoob lawv txhais tsis yog lawm os. Ces kuv muab qhov lus no, qhov lus Askiv los ib nyuag nyeem thiab ib nyuag piav rau nej tos cas kuv tias lawv txhais tsis yog na. Qhov lus Askiv mas nws hais tias, It was you who split open the sea by your power. You broke the head of the monster in the water. It was you who crushed the head of the Leviathan and gave him as food to the creature of the desert. Nqe lus no hu Hmoob hais tias tus zaj nyob hauv hiav txwv thiab tus Leviathan mas nyias muaj nyias, thiab phau Hmoob hais mas tus Leviathan ntawd muaj nyias no tsuas muaj ib lub taub hau xwb no na. Tab sis mas phau Askiv hais tias tus tsiaj loj nyob rau hauv tej dej thiab tus Leviathan ntawd nkawd yog tib tug xwb thiab luaj ntau lub taub hau. Rau qhov nws siv lo lus tias head, muaj tus S los rau os. Yog nej mus tshawb lawv tej ntaub ntawv, lwm yam ntaub ntawv cov sab nraud uas hais txog lawv tej rab neeg tej ntawd mas nej yuav pom tau hais tias cov neeg Yixalayees no, lawv tus Leviathan no, ces cov neeg uas nyob rau lub teb chaws lawv mus tseeb uas nyob hauv teb chaws Ka na-as ntawd hu ua Lothees. Cov neeg Ka na-as ntawd ntseeg hais tias Lothees mas yog ib tug zaj muaj xya lub taub hau nyob rau hiav txwv uas muaj zog heev li. Tab sis lawv tus vaj tswv Ees tus tub Npas-as twb txub los muab tau yam no tus Lothees ntawd tua tau lawm. Zaj lus no, yog nej mus nyob nej mus nyeem nyob rau hauv uas cov Greek cov Kilis ntawd no ces yam no nws ho yog Hydra Lernaea uas muaj cuaj lub taub hau, es yog Heracles los yog Hercules na. Yog Hercules ntawd mas yog lawv tus vaj tswv Zeus tus tub, ces nws twb txub muab tus zaj ntawd tua tau lawm thiab. Tab sis tom qab no, cov ntseeg Yexus es tus vaj tswv Yahweh no tus tub Yexus ho tseem yuav los mus tua lawv tus uas yam no, lawv tus Leviathan, lawv tus zaj ntawd yog tus ntxwg nyoog ntawd thiab no lawm. Ces tus zaj no, thaum nej mus nyeem tej dab neeg nej pom zoo no mas nej pom tau tias lawv txheej neeg nyob ib cheeb tsam thaum lawv nyias keev muaj nyias ib lub npe rau tus zaj no, lawv ntseeg tias muaj tus zaj li peb Hmoob hais zaj thiab. Cov tias muaj ib lub taub hau los muaj, ob lub taub hau los muaj, xya lub taub hau los muaj, cuaj lub taub hau los muaj, tej qho tseem 100 lub taub hau feem. Nyob rau phau Tshwm Sim hauv phau Vaj Lug Kub ntawm tshooj 12 nqe 3 yuav xaus nws hais li no: Tus zaj ntawd muaj xya lub taub hau thiab 10 tus kub. Xya lub taub hau ntawd puav leej muaj kaum mom kub looj huv tib si. Tej mus saib uas yam no, zaj movie cartoon ntawd lawv ua rau me nyuam yaus tus yawg cov laus saib nyias saib nyo thiab ua Hercules no na. Peb pom tus Hercules no tua yeej ib tug zaj muaj ntau ntau lub taub hau. Ces yog cov Kilis ntawd, cov neeg Greek cov neeg Kilis ntawd tus no vaj tswv Zeus tus tub Hercules tua tus zaj. Ib tsoom Hmoob, npaum li no xwb, kuv xav hais tias tsim nyog nej yuav tsum mloog paub thiab pom, tab sis tos tau lawm hais tias phau Vaj Lug Kub tus nab twm nab laug tus zaj tus Leviathan uas tias tsoom Hmoob muab cob qhia tias yog ntxwg nyoog los peb Hmoob muab cob los tias yog ntxwg yawm xwb. Ces tsuas yog tus zaj zoo li luag lwm haiv neeg tej dab neeg hais txog, muab piav rau nej no. Txiv no tus zaj lossis tus ntxwg nyoog hu ua Leviathan nyob hauv phau Ntawv Nkauj tshooj uas yog no 104 nqe 26, phau Hmoob muab txhais li no. Muaj tej nkoj uas neeg tsav mus los hauv hiav txwv, thiab muaj tus zaj uas yog tus tsiaj nyaum uas koj tsis tseg nyob ua si puav hauv hiav txwv. Ces nyob rau hauv phau Yauj uas tshooj 48, Vajtswv muab tus Leviathan ntawd coj los mus hais twm Yauj tau ntawm heev li, tiam sis cov lus hauv nws ntev tsawv ces kuv yuav tsis muab nyeem rau nej ces kuv tsuas nyeem qhov pib thiab qhov txaus rau nej muaj sij hawm nej nyeem. Nyob rau hauv phau ntawv Yauj los yog Job tshooj 42 na, nws hais li no, Vajtswv tib hais li no: Koj muaj cuab kav muab nuv ntses nuv tau Leviathan lossis muab hlua khi tau nws tus nplaig los? Ces nws ho los mus xaus li no: Txawm yog tej tsiaj uas ua tau heev los nws tsis ntshai, nws yog tus vaj ntxwv uas kav tag nrho txhua yam tsiaj duab ntsag. Ces yog li ntawd, thaum no tus Leviathan uas tham no uas phau Vaj Lug Kub hais txog no ces nws ho tias ib tug tsiaj heev nyaum thiab heev tshaj tej tsiaj nyob duab nrag. Ho hais txog qhov tias nws yog ib tug tsiaj uas no loj nyob rau ntiaj teb ntawm no, ntawm tej nkoj thiab. Ces muab cov no rov qab coj los mus sib xav xwb ces yog li cas? Koj mas lawv kuj tsis paub nws tus Ntxwg Nyug li kuv hais nej na. Nws tus Ntxwg Nyug thiab cov lawv tham li niam rau Koom Tshawb coj cob qhia ntiaj teb tsis yog cov kuv muab nyiam rau nej no ib qho li. Ua kom cov nyom tshaj no na, nej cia kuv coj nej peb ho mus tau lub npe thib plaub na. Lub npe thib plaub yog Las Haj. Thaum Vaj Lug Kub tseem muab lub npe Las Haj no los hais cuam tshuam no rau tus Lis Thiab tham los sis Ntxwg Nyug ntawd thiab. Nyob rau Phau Yauj tshooj uas yam no 9 nqe 3 ces hais li no: Vajtswv yuav tsis tshem nws txoj kev chim, nws yuav tswj nws cov yeeb ncuab uas pab Las Haj uas yog tus ntsaj hauv hiav txwv uas tawm tsam Vajtswv. Vajtswv lub hwj chim tswj hiav txwv nyob tus yees, thiab nws txoj kev txawj ntse rhuav tau Las Haj uas yog tus ntsaj. Tam sim no ces tus Las Haj no yog tus ntsaj. Ces nyob rau hauv phau uas Yausuas tshooj 2 nqe 1 ho hais li no: Tom qab ntawd Yausuas tso ob tug neeg tawm hauv lawv lub yeej uas nyob ntawm lub tiaj ntoo Akexias mus soj lub teb chaws, mus soj lub nroog Yelixaus hauv teb chaws Kha Na-as twj ywm. Thaum nkawd mus txog hauv lub nroog Yelixaus lawm, nkawd mus so hauv ib tug niam txiv lub npe hu ua Las Haj lub tsev. Yog nej nyeem mus ntxiv mas nej yuav pom tau tias tus poj niam uas niam txiv ua lub npe hu Las Haj ntawd tseem tau pab cawm Yausuas ntawd ob tug neeg uas tso mus soj teb chaws ntawd tib si thiab. Tom qab no tseem paub tau hais tias nkawd tseem mus no eev tus niam txiv ntawd yug tau ib tug tub. Tus tub ntawd thiaj mam li dhau los mus ua lawv haiv neeg, yog no hais tias Vajtswv haiv neeg no caj ces ntawd no tus huab, ces huab tais, lawv tus huab tais Daviv. Ces cov lus no yog nej xav paub nej mus nyeem nyob rau hauv uas Mathais tshooj 1 nqe 5 mus rau nqe 6, ces kuv muab nyeem kiag rau nej thiab tsam nyob tsis tseem. Qhov lus hais li no: Xalumoos yog Npau-as txiv, Npau-as niam yog Lahaj, Npau-as yog Npauxes txiv, Npauxes niam yog Luv, Npauxes txiv yog, Npauxes yog Yixais txiv, Yixais yog vaj ntxwv Daviv txiv. Yog hais tias Lahaj yeej yog ib niam txiv, ces nws kuj yog yawm uas yam no huab tais Daviv ntawd qhov koob xwb. Yog Daviv txoj koob twb yog Ntxwg Nyug, ces yog li no ces caj ces ntawm Daviv uas yam no los mus ti nkaus rau Yexus uas lawv hais tias Yexus yog Daviv tus xeeb ntxwv thiab no ne. Ces lawv caj ces uas yam no haiv neeg ua huab tais no, lawv kuj yog caj ces ntawm Ntxwg Nyug xwb, lawv yog Ntxwg Nyug cov xeeb ntxwv tag nrho. Yog Lahaj no ho nws tsuas yog ib lub npe uas nws niam thiab nws txiv muab tis hu li ntawd, thiaj li muab ntaus nqi tias tis hu li yog Ntxwg Nyug xwb. No ces Ntxwg Nyug kuj tsis phem luaj twg thiab, nkawd thiaj li kam xaiv lub npe ntawd los tis rau nkawd tus ntxhais. Tsis tas nws kuj tsis phem luaj twg thiab, Vajtswv thiaj kam xeev no xaiv kiag nws no tus Ntxwg Nyug Lahaj no caj ces los ua Vajtswv ces uas no caj ces uas tseem ceeb dua tais li. Tab sis cia peb ho mus nyeem rau lub npe thib tsib thiab na. Lub npe tsib no lawv hais tias yog no Anpeloos. Nyob rau Tshwm Sim tshooj 9 nqe 11 hais li no: Cov kooj ntawd muaj ib tug vaj ntxwv kav lawv. Tus vaj ntxwv ntawd yog tus tim tswv ceeb tsheej uas saib lub qhov tob tob. Tus tim tswv ntawd lub npe lus Henplais hu ua Anpeloos, thiab lus Kilis hu ua Apoliyoos, hais tias tus uas rhuav kom puas tsuaj. Nqe lus no ces phau Vajluskub mus muab cov neeg Kilis lossis cov neeg Greek hu angel of destruction, lossis tias yog tus tim tswv ntawm kev puas tsuaj los mus hais li ntawd. Ces tsoom tshawj ho muab los mus cob qhia rau ntiaj teb neeg hais tias tus ntawd yog Ntxwg Nyug thiab ntag. Tab sis nyob rau hauv phau Khiav Dim tshooj 12 nqe 24 hais li no: Thaum tus Tswv los tua cov yij ziv, nws yuav tsis pub tus Tswv uas yog txoj kev tuag nkag los rau hauv nej tej tsev tua nej pov tseg. Thiab nyob rau hauv Tshwm Sim tshooj 6 nqe 8, nws ho hais li no tias: Kuv saib heev, kuv pom ib tug txiv nees txheeb tawm plaws los. Tus caij tus txiv nees txheeb ntawd lub npe hu ua Txoj Kev Tuag. Ob qho lus kuv nyeem rau nej no, mas puav leej yog hais txog lawv cov Yudais uas thau Vaj Lug Kub ntawd tus Vajtswv no, tus tim khawv uas tsim kev puas tsuaj, ib yam li cov Kis Lis tus uas no tim tswv rau kev puas tsuaj na. Tab sis tsoom tshawj ho tsis kam muab lawv tus Vajtswv los lawv tus Vajtswv ob tug ntsuj plig phem no, kuv nyeem rau nej no, hu ua Vam Tswv Nyug. Lawv ho mus muab uas luag lwm haiv neeg cia li, lawv cia li tus uas no tim tswv uas no hais tias no angel of destruction ntawd lawv ho muab hu ua Ntxwg Nyug. Lawv ho tsis kam muab lawv tus Vajtswv cov hu ua Ntxwg Nyug, rau qhov lawv tus Vajtswv no nws yeej muaj nws ib co tim tswv uas phem li uas no, tsis muab kev tsim txom no thiab kev puas tsuaj no thiab. Tsis tas li nyob rau Tshwm Sim tshooj 20 nqe 3, hais li no: Tus Tswv ntawd muab tus zaj pov thees rau hauv lub qhov tob tob. Muab xav xwb na, yog tias tus zaj yog tus Leviathan, tus Leviathan yog Ntxwg Nyug, Ntxwg Nyug yog Abaddon, Abaddon yog tus uas, Abaddon ntawd yog tus vaj ntxwv uas saib lub qhov tob tob. Es ua li cas nqe lus no ho hais tias Ntxwg Nyug, muab Ntxwg Nyug pov rau lub qhov tob tob, uas Ntxwg Nyug twb yog tus kav thiab ntag, tus Ntxwg Nyug rov qab muab Ntxwg Nyug pov lub qhov tob tob los? Cov lus no nej pom tau li cas? Ua Vaj Lug Kub no yeej tsis paub nws tus Vajtswv tus Ntxwg Nyug li tiag tiag li os. Ces cia kuv ho coj nej peb mus saib lub npe thib rau lub xeem no no. Lub npe thib rau ntawd hais tias, cov no yog Belxebub. Nyob hauv phau Mathais tshooj 12 nqe 24 hais li no: Thaum cov Falixais hnov sawv daws hais li ntawd, lawv teb hais tias, nws ntiab tau dab tawm, twb yog Belxebub uas yog tus dab, uas yog dab tus thawj lub hwj chim. Nws ntiab tau dab tawm, twb yog Belxebub uas yog dab tus thawj pub hwj chim rau nws. Qhov lus no yog hais txog qhov hais tias yog cov uas yog no Falixais, lawv yog cov paub lawv cov ntawd tus Vajtswv cov kev cai dhau los mus uas no hais Yexus los thuam Yexus, hais tias Yexus uas ntiab tau dab mas twb yog no tus Belxebub uas twb yog dab tus thawj ntawd yog tus muaj hwj chim rau Yexus no na, ces tus thiaj ntiab tau. Ces yog li no txhais tau hais tias thaum ntawd lawv muaj cov iab liam hais tias Yexus lub hwj chim tau ntawd yog Ntxwg Nyug mas tsis Vajtswv na. Tsoom tshawj kuj muab nqe lus qhov kuv hais rau nej no coj los tias Belxebub ntawd mas nws yog yoov tus tswv uas nws yog tus tswv thiab. Ces txhais tau tias lawv puav leej muab tus ntawm no uas no dab tus thawj no, Belxebub no lawv muab hais tias yog Ntxwg Nyug tib si thiab. Tiam sis nej mus nyeem cov ntaub ntawv mas lawv yuav hais tias Belxebub no mas yog cov muab tias Filistin no, cov Filistin yog lawv ib tug uas yog no lawv haiv neeg ntawd, lawv yog cov neeg uas nyob rau lub teb chaws Ka na-as ntawd na. Cov lawv haiv neeg no mas haiv uas lawv cov neeg uas Vajtswv haiv neeg mus tua nyuaj tshaj plaws, tua yeej nyuaj tshaj plaws ntag. Lawv haiv neeg no yog haiv neeg uas lawv ntseeg lawv tus vaj tswv Vau-as, uas nws yog uas yog no lawv tus huab tais, lawv tus vaj tswv uas Ka-ees tus tub. Yog nej mus nyeem qhov Belxebub no mas yuav muaj cov ntaub ntawv qhia tias lo lus ntawd yog txhais tau tias Baal the prince. Baal the prince no mas ces muab txhais ua lus Hmoob ces nws tias yog tus tub vaj ntxwv Ba-as no na. Ces yog tias tus Ba-as no mas yog nws yog Ba-as no yog ib tug uas yog no vaj tswv no, nej tsum to taub os. Hmoob muab hais, Hmoob nyob no Hmoob tham mas lawv tias niag mlom nyuj no xwb os. Nej mus nyeem cov ntaub ntawv qhov nciv mas lawv mam qhia tias Ba-as no lawv yeej muab coj los nchuav, lawv coj los ua txhua ua tus mom ib tug nyuj no mas Tiam sis mas lawv ntaus qhia tias ntawd tus no yog lawv tus Vajtswv no na, kom paub meej li ntawd. Ces yog li no tus Npaas no twb yog no lawv tus Vajtswv eem, uas yog no lawv ib txhia neeg, yog no lawv pub neej nyeem tias xwb los yeej paub tias lawv haiv neeg tias Vajtswv haiv neeg no ib co yeej pe hawm. Tus no ntag lauj, yog tus thaum uas hais tias Mauxes coj lawv tawm nram teb chaws Iziv los es Mauxes tseem nce nrog Vajtswv ua tswv yim sau kev cai nyob saum roob tau 40 hnub 40 hmo lawm es Mauxes tij laug Aloos thiab cov pej xeem hais tias yog tus Vajtswv Npaas no coj lawv tawm nram teb chaws Iziv los es lawv thiaj muaj cov kub coj los nchuav rau tus hlwb rau lawv pe hawm na. Nej paub no. Ces yog li ntawd no txhais tau tias puag thaum lawv nyuam qhuav yuav txaj los mus txeeb lub teb chaws rov los ua lawv tug, cug los mus txog rau puag thaum Yexus tiam ces twb yog tau yog 1000 xyoo lawv tseem muaj teeb meem nrog rau tus uas Vajtswv Npaas no. Ces yog no thaum uas Yexus hauv los lawv thiaj tseem muab ces rov qab los los no. Ces yog li no mas lawv haiv neeg no ntxub tus Vajtswv Npaas no kawg kiag li. Nej mus nyiam qhov Vaj Lug Kub no mas nws yuav muaj qhov lawv tus saub, lawv cov saub uas yuav los muab lawv cov uas no, lawv cov saub ntawm tus Vajtswv Npaas no tua kom tuag ntau mus li cas na, nej yuav mus nyiam cov hauv nws nyob nyob tej thaum kuv tseem muab cov no qhia rau nej. Thaum nej paub thiab kuv paub zoo li no lawm, ces peb pom tau tias yog li no mas lawv cov neeg no lawv ntxub ntxaug haiv neeg twg, ntxub ntxaug uas lawv tej kev haiv neeg tej dab kev dab qhuas twg no mas lawv tsuas muab qhov ntawd ntaus nqi ua cov tus phem tus tawm tsam lawv tus Vajtswv, muab hu ua lub npe phem li ntxwg nyoog zoo li ntawd. Zoo tib yam nkaus li no tsoom tshawj muab uas yam no lwm haiv neeg tej kev dab qhuas uas lawv hais tias dab xwb muab ntaus nqi ua ntxwg nyoog, zoo nkaus li peb cov tshawj Hmoob rov qab los mus thuam Hmoob tej kev cai hais tias tej no yog dab yog ntxwg nyoog li xwb. Tiam sis li kuv hais rau nej, hu Vaj Lug Kub no hais tias lawv tus Vajtswv los yeej yog dab tib yam nkaus li. Tus lawv hu ua Vaj Ntsuj Plig los yam no yeej hais tias tus ntawd yog ntawm Holy Ghost, Holy Ghost yog tus dab hauv. Ces yog li txoj kev ntseeg Vajtswv no li kuv hais rau nej lawm thiab, sim neej tshawb phau Vaj Lug Kub no los pub mus ti nkaus phau tshiab los tau 2000 xyoo keeb kwm no luag yeej tsis muaj kev lawb dab ib zaug. Tab sis Hmoob muaj kev lawb dab, Hmoob muab txoj kev no ua txoj kev lawb dab. Ces yog li, raws li cov lus kuv coj nej mus txog hmo no muaj rau lub npe no. Raws li cov xov uas nyob rau phau Vaj Lug Kub no thiab nej ho mus nyeem tej keeb kwm sab nraud ces muab coj los sib tshab txhais li kuv qhia rau no nej no tias, tsis hais tus nab tus zaj tus Leviathas tus niam ntiav Lahaj, tus Apedoos thiab tus Npexabus ntawd, puav leej sib txawv thiab phau Vaj Lug Kub tsuas lam tau lam mus muab luag tej dab neeg thaud coj los hais sib tshab sib khaws ua li ub li no thiab ho muab los mus hais cuam tshuam nrog rau cov Yudais tus Vajtswv cov yeeb ncuab uas yog luag haiv neeg tej Vajtswv lossis luag tej kev dab qhuas. Cov xov no qhia tau rau koj thiab kuv peb meej meej. Phau Vaj Lug Kub cia ces nws yeej tseem tsis tau paub nws thawj yeeb ncuab ntawd yog tus tswv tus, yog tus hu li. Vim li no ib tsoom phooj ywg, kuv thiaj li hais tas rov qab hais dua rau nej tias, hais tias yog leej twg tsis tau paub txoj kev ntseeg Vajtswv no kom tob thiab koj xav tshaj li tsoom tshawj tej lus, thiaj li tsim nyog tsis txhob. Thiab kuv thiaj hais tas rov qab hais dua, hais tias peb haiv Hmoob yuam kev peb kawg nkaus li hais txog, es kom peb tis tsa rov qab los mus, cov lus hmo no kuv muab tham rau nej kuv hais los xaus li no, es kuv xav ib lo lus tshwj xeeb rau cov ntseeg, nej leej twg pom tau hais tias cov lus peb cov xov Looj Ceeb muab coj los nyeem coj los piav coj los tshab txhais rau nej no yeej tsis muaj tsis tseeb tiag li no, thov caw nej tseem ib lub sij hawm zoo zoo es peb tuaj mus sib dim peb nyob rau saum huab cua rau peb ib tsoom Hmoob thoob ntiaj teb no ho nrog paub nrog pom qhov tseeb seb yog kuv pom li no qhov no kuv tias qhov tseeb, nej pom nej qhov tseeb ho yog txawv li cas. Kuv xav tias txog tib neeg yeej xav no tau qhov tseeb. Ua tsaug li sawv daws na. Yog li ntawd cov lus hmo no kuv tsuas hais txaus li no, lub sij hawm txaus li no mus, tshab plhuav rau nej, muaj lus dab tsi yuav nug txog cov lus hmo no kuv coj tuaj tshab txhais rau nej, ib hais no mus, auv npe ib nug, kuv muab coj los txog li no.